بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد. Тахана вай цӀахь долуш долу хьоле хьаьжча, вай кегийчу нехан долуш долу хьоле хьаьжча, инзаре волу хьо тахана. Цхьа видео ю. Цу тӀехь нахе хоьттуш ду-кх цхьацца хаттарш деш, опрос еш, хӀун хаьа, хӀун ца хаьа хьожуш. Цу тӀехь вай хьал билгалдолу хьуна цара луш долу жоьпаше хьаьжжина. Ас дуьйцург дуьненан хьал дац шуна, ас дуьйцург эхартан хьал ду шуна. Тахана вай кегийчу нахана Ӏумар ибн ал-Хаттаб мила ву ца хаьа, Абу Бакр мила ву ца хаьа, виъ халифа мила ву ца хаьа, диъ мазхӀаб хӀун мазхӀабаш ду ца хаьа. ТӀаккха оцу хӀумано гойту вайна, оцу хӀумано гойту вайна вай оцу керста наха вайна тӀехь бина болу болх, вай тӀехӀоьттина долу хьал, олу-кх вай тахана, масала, бер школе ца дахийтича, хӀаллакдина ахь бер, ва язъян еша хуур дац, адаман юкъахь лела хуур дац. Тахана оцу школе лела а лелла, 15 шарахь, 11 шарахь, оцу школе лела а лелла, бевлла бу-кх и нах, оцу школах чекхбевлла бу уьш. И тахана вайна оцу керста наха вайна тӀехь беш болу болх цхьана дийнахь гучу ца болу иза, иза шерашкахь гучуболу. Адам доккха ма-хиллехь, 18 шо кхаьчна дукхах болу, оцу тӀехь къамел деш болу нах 20 шо кхаьчна, 25 шо кхаьчна, 18 шо кхаьчна, кегий нах бу цу тӀехь дукхах берш. ТӀаккха и велхал хьал ду-кх иза тахана. Велхал хьал ду тахана бусулбачу нахана, нохчий бу бохуш, кхин а тӀехула тӀе, нохчий бу бохуш болу бусулбачу нахана Ӏумар мила ву ца хаьа, Абу Бакр мила ву ца хаьа. ТӀаккха цунах вай ойла еш хьал ду тахана. Иштта хиллийтехь Делан элчан некъ, Делан элчано я Дала Къуръан чохь иштта хьехнийтехь вайна, берийн хьокъехь, бер кхиадар хьокъехь аьлча, вайна дика масал ло Къуръан чохь ИбрахӀиму, Ӏалайхиссалам. ИбрахӀиму. ИбрахӀиму, сийлахь волчу АллахӀ Дала, цо мел чӀогӀа сагатдеш хилла шен тӀаьхьенна, мел чӀогӀа цо доӀа деш хилла шен тӀаьхьенна Дала Къуръан чохь гойту вайна. Дала Суратул Бакъара чохь боху: «إذ وصى إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون», боху Дала. ИбрахӀима шен бере, Якъуба шен бере весет дира боху сийлахь волчу АллахӀ Дала: «إن الله اصطفى لكم الدين», аьлла. ХӀай сан бераша, АллахӀ Дала шуна харжа а хаьржинера дин делла шуна, «فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون». Шаьш бусулба а долуш бен кху дуьнен чуьра дӀа ма довлийла шу аьлла. И цара деш весет хилла иза. Цунна тӀаьхьа тӀедогӀуш долу аяташкахь боху Дала: «إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا», боху Дала. Якъубо шен кхин а тӀехула тӀе, шен валар тӀедеанчул тӀаьхьа, шен бере кхаам бира боху. Шен бере кхайкхам бира боху, хьанна Ӏибадат дан гӀерта шу, ша дӀаваьллачул тӀаьхьа. «ما تعبدون من بعدي». Хьанна Ӏибадат дан гӀерта шу аьлча, цара элира боху: оха дийр ду хьуна Ӏибадат, тхайн Далла Ӏибадат дийр ду хьуна иза, и тхайн ден дин тӀехь дӀагӀур ду хьуна тхо, тхайн дайшин дин тӀехь дӀагӀур ду хьуна тхо, ИбрахӀима, ИсмаӀила ва Исхьакъа, элира цо боху. Церан а Дела волуш волу АллахӀан Ӏибадат дийр ду хьуна оха, элира боху. Иза оцу хӀумано гойту цара шайн беран сагатдеш хиллий, царна хӀун хаьа. Якъуба хьаьжна-кх царна хӀун хаьа, хӀун дан гӀерташ бу уьш, тавхьид тӀехь бу уьш я бац. Хьаьжна-кх иза ша шена дӀакхалхар герга деанчу хенахь. Иштта ИбрахӀимса масал гойту вайна доӀанашкахь, цо шен беран деш хилла долу доӀанашкахь, «واجنبني وبني أن نعبد الأصنام», боху цо. «واجنبني وبني أن نعبد الأصنام», я АллахӀ, ларве ахь жӀарашах со а, ларве ахь сан тӀаьхье а, ларъе ахь бохуш. Сан тӀаьхье а ларъе ахь бохуш, «واجعلني من مقيمي الصلاة ومن ذريتي» бохуш. Я АллахӀ, со а ламаз дечарах ве ахь, сан тӀаьхье а ламаз дечарах е ахь бохуш, ИбрахӀимса АллахӀе доьху. АллахӀе дехна а ца Ӏаш, цо бахьанаш диладина цо вайна ма-гарре. Бахьанаш диладина, весеташ дина, Лукъманул Хьакимс шен кӀанте аьлларг хаьа кхунна: «يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم», аьлла. ХӀай сан кӀант, ма делахь, АллахӀца накъост ма велахь, ширк ма делахь, إن الشرك لظلم عظيم. Баккъала ширк доккха зулам ду хьуна аьлла. Доккха зулам ду хьуна, ширкал доккха зулам дан а дац хьуна аьлла, шен кӀанте весеташ дина цо. «لا تصعر خدك للناس ولا تمش في الأرض مرحا», бохуш. Нахана хьалха, нахана батт ма сеттелахь, кура а ма леллехь бохуша, шен кӀанте весеташ дина Лукъмано, Ӏалайхиссалам. Ткъа цунаха вайна го пайхамаршна некъ иштта хилла. «يا غلام إني أعلمك كلمات», бохуш, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, жима саг хьа а озавой: «ХӀай кӀант, ша дешнаш Ӏамадой хьуна, احفظ الله يحفظك, Дела ларвелахь, АллахӀ ларвар ву хьо, хьуна оьшучу хенахь, муьлххачу хенахь а АллахӀ хьайна хьалха карор ву хьуна. إذا استعنت فاستعن بالله, айхьа цхьаннега сатуьйсуш хилла, АллахӀана тӀе болх биллахь, цхьаьнгге гӀо доьхуш хилла, АллахӀегара гӀо дехалахь, цхьанне болх тӀе буьллуш хилла, АллахӀана тӀе болх биллахь», бохуша, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаьхье Ӏамош хилла, бераш ду цо Ӏамош хилларш. И цунаха вайна тӀехь дерг хӀун ду? Вайна тӀехь дерг сагатдар ду тахана, и бераша вай бераш ду шуна. И Ӏумар мила ву ца хууш долу бераш вай бераш ду шуна. И цунах вай сагатдан деза шуна. Кхана хьан кӀант, тахана 9 шо бен дац, 8 шо бен дац, цунна кхана 15 шо кхаьчча хьан кӀант иштта хила йиш йолуш ву хьуна. Ахь Ӏаминий хьайн кӀантана, ахь хьехний хьайн кӀантана, Ӏумар мила ву, виъ халиф мила ву, ийман хӀун ду, царел хьалха оьшуш дерг иза ма ду вайна. Ийман хӀун ду, ислам хӀун ду, тавхьид бохург хӀун ду, ширк бохург хӀун ду. Вай тахана иза ца хьехна дера, вайн тахана, вай цунна стом гуш бу вайн. И цунаха сагатдан деза вай, сагатдан деза вай, тӀаьхьена сагатдан деза вай, тӀаьхье вайгара дӀайоккхуш ю. Вай олу-кх Европе дӀадахча, Европехь къаьхьди, бераш хӀаллакдо, бераш дӀадуьгу, вай къаьхьди Европехьа, Европе дӀакхийда а ца эша вай. Вайн Европе дӀакхийда а ца эша. Вай Нохчийчохь дерг дика масал ду-кх вайна, хьаьжчахьана адам дуй. И цунаха вай сагатдан деза шуна, вай тӀаьхьенах вай са ца гатдой, тахана Ӏумар мила ву ца хаьа, кхана элча мила ву хуур дац шуна царна. Тахана Ӏумар мила ву ца хаьа царна. Ӏумари цӀий ца хаьа цунна, Ӏумари ден цӀий ца хаьа царна. Кхана цунна Делан элча мила ву хуур дац шуна, цунна ден цӀий хуур яц шуна. Цунаха и тахана 10 шарахь гуш йолу результат гуш ю-кх вайна. Тахана Нохчийчохьа 10-15 шарахьа цара кхиийна долу чкъор ду-кх иза. Цара кхиийна долу чкъор, ламаз, марх, хьанал, хьарам, иза ма дуьйцур дац. И даккхий хӀуманаш ца хууш волла бусулба сага кхидӀа де цуьнга уже ца Ӏамма хетта смысл яц. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.